Wy macie takie swoje rzeczy, które zawsze wam poprawiają humor. Każdy z naszych słuchaczy na pewno też ma taką rzecz, że wie, że ona mu poprawi humor. Są również taka grupa jest i one są razem, to są państwa, które potrafią poprawić humor. Naprawdę, trzeba przyznać, że Rosja należy do takich państw. Jak się pojawi jakaś informacja z Rosji, to zawsze jest kolorowo, miło i zupełnie można powiedzieć, więc na chwilę przenieśmy się do Rosji. Tam policjanci w Rosji, a konkretnie w Leningradzie i w Petersburgu rozpoczęli huczne kontrole kierowców. Ja się dowiaduję ze względu na państwo, w którym rzecz się wydarza, chodziło o badania alkomatem. I okazuje się, że w Petersburgu, który przepięknym i ogromnym miastem jest, co szósty kontrolowany kierowca był pijany. Jejku, no łatwiej, no jak łatwiej? No łatwiej, do zimą nie trzeba odkrywać szyb, można kuchać, to wystarczy. A u nas to trzeba powiedzieć trochę kosmos, w rządzie trochę kosmos, na ulicach trochę kosmos, na szczęście kosmos jest też w kosmosie i tam dzieją się rzeczy wielkie. Jest grupa naukowców, która nie zajmuje się badaniem i szukaniem szczepionek, są ci, którzy cały czas obserwują kosmos i uwaga, bardzo ważna rzecz, nie mają dobrych wieści. Dzieci dostały nowy drybed. Kiedy kama oblicza razem z Dla tych, co nie wiedzą, drybed to jest... Ostrość się zepsuła. najprawdopodobniej huknie z nas asteroida. Nie ma co się... Drybed to jest to coś, to właśnie niebieskie bałwanki. To jest taki specjalny chodniczek, który zawsze jest suchy, cieplutki. Nawet jak maluszki sobie tam siusiu zrobią przypadkiem, to też jest suchy i cieplutki. Zostały przed chwilą nowiusienieczki. No i trzeba popróbować. Ja czasami mam takie dni, że jakby tak mocno chłopnęło i strzeliło. Ja nie wiem, że byłoby to słuchać. A ja bałem się, że dinozaure mogłyby się z tym zgodzić. To wcześniej dostały obiadek, wieprzowinkę mieloną, a teraz jest na zagrychę deserek, kości od schabu. Dla niektórych już się tak napchały, że wolą się zająć nowym drybedem, jak widać. A co po niektóre, to zaraz pójdą, widzę, spać, bo już się łeb kiwa. Hunter, jak to na myśliwego przystało, zabrał sobie, upolował sobie jedną kość i zabrał sobie tam dalej, a co mu będą inne przeszkadzać w jedzeniu? Jest część. Tu siedzi jedno i się na mnie gapi, co ja tu gadam. A jedno tu wlazło tu. O, moje kapcie obrabia. A no i tak, dwa mioty są razem już. Jest tylko 2 dni różnicy pomiędzy nimi. Więc już się bawią wspólnie, mają weselej.
Komuś wyleciał. Kinder Country. Pięć wyselekcjonowanych, prażonych zbóż. Leżne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Zasmakuj radości życia z Kinder Country. Oszczędzaj z Ramkomat. Nawet 600 zł za ubezpieczenia auta, domu i podróży. Wybieraj z najlepszych ofert, w tym Link 4, Aviva czy Generali. Im więcej kupujesz, tym więcej zyskujesz. Odbierz do 600 zł na ramkomat.pl. Mega okazje w Rosmanie przebiją wszystko. Na przykład płyn do płukania Lenor z rabatem 47%. Proszek do prania Ariel Color 23 zł taniej. Żel Domestos zero kamienia ponad 40% mniej. Mega przebija wszystko. To jest łupież, a to jest jego przyczyna. Drożdżaki. Więc jeśli chcesz pozbyć się łupieżu, sięgnij po szampon leczniczy Zoxilmet. Bo Zoxilmet działa przeciwżywiczo i zwalcza aż 5 rodzajów drożdżaków. A do tego likwiduje spędzenie i przepuszczanie sporych włosów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania. Konsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twoim życiu lub zdrowiu. Krótka kuracja pozwoli zapomnieć o łupieżu. Masz łupież? Nie eksperymentuj. Idź do apteki po Zoxilmet. Zoxilmet na łupież tylko lek. Pielęgnacja skóry wokół oczu, nawilżenie i odżywienie, ampułka przeciwzmarszczkowa, okład na cienie i opuchliznę, delikatny masaż. Skomplikowane? Nie dla mnie, bo mam moje intensywne serum pod oczy Biolik z chłodzącymi kuleczkami, które przyjemnie masują i poprawiają mikrokrążenie. Biolik nawilża i odżywia. Działa też przeciwzmarszczkowo. Sprawia, że skóra staje się gładka i rozświetlona. Biolik skoncentrowany na skórze. A teraz dermokosmetyki Biolik. Dostępne w aptekach w świątecznych zestawach. Każdego dnia nieprzyjemne zapachy starają się przedostać do Twoich ustęp. Nie wpuszczaj ich. Nowy Sealant z technologią neutralizacji nieprzyjemnych zapachów. Zwalcza nieprzyjemne zapachy przez cały dzień. Dla intensywnej świeżości, którą pokochasz. Nowy Sealant Fresh Control. Zapach, który pokochasz. Przytulanie to miłość. Przytulanie to nadzieja.